Finlândiya prezidenti Aleksandr Strubb Kiyevge keldi. Prezident ofisiniñ yolbaşçısı Andrey Yermaknıñ bildirgenine köre, taraflar telükesizlik leyhalarını, Avropa integratsiyası teşebbüslerini, infrastrukturalarda yatırımlarnı ve Rusiyege qarşı yañı sanktsiyalarnı muzakere etecekler. Muzakerelerniñ neticeleri Ukraina ve Finlândiya arasında işbirlikni terenleştirmege yardım eter, dep beklenile. Amerika Qoşma Ştatları Temsilciler Meclisi 2026 senesine qadar mudafaa masraflarını aman-aman 900 milliard dollarğa qadar arttırmağa razı oldı. Vesiqada Ukrainağa arbiy yardım içün 400 million ayırılması közde tutula. Bu paralar Pentagon vastasınen silâ istisalcıları ile añlaşmalarnı tizmege yardım etken USAID programması çerçivesinde berilecek. Bundan da ğayrı, Kongress Amerika Qoşma Ştatları memuriyetine Ukrainağa arbiy yardım miqdarındaki er angi deñişmeler aqqında bildirmege avale etti. Bu Washingtonnıñ Kiyevge qol tutmağa devam etecegini köstere. İnternette Sudaq civarındaki Qoz köyü yanında Rusiye ordusınıñ Dnepr gruppasınıñ top anbarlarına raketa ücüminiñ videosı peyda oldı. Darbe ciddiy zarar ketirdi, menbalarnıñ malümatına köre, üç Rusiye askeri elâk oldı, biri yaralandı, daa birisini tapmadılar. Delikli Qaya dağı yanındaki arbiy bölük de ateşke oğradı. Busı bu yerde açılğan birinci ateş degil, avgustnıñ yedisinde de aynı böyle vaqialar olğan edi. Yalta körfezinde Ukrainanıñ hırsızlanğan boğday taşığan tek bir gemi qaldı, diger Balker zapt etilgen yükni yüklemek içün Aqyarğa yol aldı. Bir kün evelsi Yalta yanında eki gemi tura edi, lâkin işğal etilgen Aqyar limanından aşayt mallarnıñ çıqarılması devam ete, bu yerde Rusiye tarafından işğal etilgen topraqlardan qanunsız sürette çıqarılğan ukrain mahsulatı avuştırıla. Sentâbrniñ onunda Qara deñizde Novorossiya mahsus hızmetleri tarafından Rusiye Qara deñiz flotuna ait gemisine ücüm etildi. Bu 2015 senesi qullanuvğa berilgen tahminen 60 million dollarlıq zemaneviy çoq vazifeli gemi edi. O, suv astı işleri içün kompleksler, gidrolokatorlar ve radioelektron keşfiyat apparatı ile donatılğan edi. Ukraina uçaqları idare noqtasına kirdi, navigatsion ve istihbarat donatmalarını yoq etti, gemi bozulğan ve şimdi uzun müddetli tamir işleri kerektir. Amerika Qoşma Ştatlarında universitetniñ bir merasiminde belli bir muhalifetçi faal ve Donald Trampnıñ tarafdarı Çarli Kirkniñ öldürilüvi facianen yekünlendi. O, özüniñ gizli fikirleri ve açıqtan-açıq antiukrain ifadeleri ile meşur oldı. Amerika kütleviy haber vastaları Rusiyeniñ Poloniyağa endirilgen dronlarnıñ ücümleri mevzusından diqqatnı birden büyük bir öldürüv haberine çevirdi. Taqiqat devam ete, amma Kirkniñ ölümi endi Amerika Qoşma Ştatlarında künniñ esas siyasiy sensatsiyalardan biri oldı. Ukrainalı siyasiy mabüs Oksana Senecuk Aqyarda işğalciler tarafından 15 yıl apis cezasına mahküm etilip, Ulan-Ude koloniyasına Burâtiyağa yollanıla. 2024 senesiniñ iyül ayından başlap etaplaştıruv devam ete, soñki noqtası ise tek şimdi belli oldı. Senecuk, 58 yaşındaki filolog, Aqyar şeer memuriyetiniñ sabıq hadimi ve Yevromaydan iştirakçisi edi. İşğalciler Qırımda yaqın bir yerde qaldırmaq ricasını red etip, Oksana bu qadar uzaq mesafege yollanılğan yekâne qadın siyasiy mabüsidir. Kongressmen Joe Wilson Rusiyenen ticariy alâqanıñ bütünley toqtatılmasını közde tutqan Cekson-Venik tüzetüviniñ ğayrıdan tiklenüvi aqqında qanun leyhasını taqdim etti. Onıñ qayd etkenine köre, bu teşebbüs Moskovanıñ soñki tecavuziy areketlerine, hususan Poloniyağa endirilgen dronlarnıñ ücümine cevap ola. Onıñ aytqanına köre, munasebetlerniñ qayta başlatıluvı vaqtında deñişmeniñ lâğu etilmesi hata edi. Şimdi Kongress Amerika Qoşma Ştatlarınıñ terroristik diktatorlığı ile iqtisadiy alâqalarnı bütünley qapatmağa tırışa. Poloniya Belarus ve Ukraina ile sıñırındaki rayonlarda üç aylıq uçuş sıñırlavlarını kirsetti. Qarar Poloniya ava boşluğını 19 Rusiye dronlarınıñ bozuvından soñ qabul etildi. Yasaq arbiy ve qurtaruv ameliyatları içün istisnalarnen beraber vatandaş uçaqları ve uçurımsız uçaqlarğa ait. Böyleliknen, Poloniya ava boşluğı üzerinde nezaretni quvetleştirmekte ve Rusiye tarafından telükege qarşılıq köstere. Latviya mudafaa naziri Andris Spruds Belarus ve Rusiye ile şarqiy sıñırları yanındaki ava boşluğını qapatmağa azır olğanını bildirdi. Onıñ aytqanına köre, qarar bugün işke tüşürile bile ve eñ azından sentâbrniñ 18-ne qadar devam etecek. Bu Poloniya ava boşluğında yüz bergen adise-vaqiağa qarşı bir adımdır. Şimdilik Latviya içün doğrudan-doğru telüke olmasa da, memleket profilaktik tedbirlerge azır olğanını köstere.